И Ӏесалш, и къинош ахь дар, уьш къаьхьа ду. Уьш боккъал къахьалла йохьуш ду. И къахьаллин чам муьлххачо а боккхуш а бу. Гиний шуна? Дика Ӏесаллица шен ма-товву корта бахочун, зудаберашца, массо а агӀор йолуш йолу, шена мел лууш йолу Ӏесаллица. Ӏесал лелийна. Цхьана са дӀа а воьду аьлла, масала, вахана хьан цӀа веанарг, аша тидам биний цу хӀуманна? И муха хуьлу? И цӀа веанчу деношкахь муха хуьлу цуьнан хьал? И цхьана хӀуманна пайде ца хуьлу. И корта эккха болуш хуьлу. И цхьана хӀуманна дог дохуш ца хуьлу. И чохь са долуш ца хуьлу. Хилларг хӀун ду? Цуьнан Ӏасалло, цуьнан боьхалло охьакагвина иза. Цо шен тӀеэцна йолчу боьхалло, цу къиношо букъ кагбина цуьнан. Дац цуьнан чохь са, дац цуьнан. Цуьнан моьтту ша хӀорда чохь нека диний, хӀокхунна ведда леллий, кӀадвелла ву ша, вац и кӀадвелла. И къинош кӀадвина ву. И къинош саттийна ву. Къинойн мохь бу цуьнан букъ тӀехь базбелларг. Цуьнан цу къинойн къахьалла ю цуьнгахь, цуьнан даг чохь лаьтташ ерг. Цуьнан къахьаллах кхин чам кхеташ вац иза хӀинца. Уггар атта лартӀехь велавала дог дохуш вац иза. Са даьӀна цӀа веана со аьлла, цхьа дика самукъа царна и стаг, хьуна гур а вац иштта. Ӏесалла чекхваьлла схьавеанарг. Хьуна гур а вац иштта. А хила дезарг иштта ма дара. Массо а шена дезарг кхочушдина, хьан веана ша аьлла, цунах дозалла деш, самукъанца, сеца ца луш хила везаш ма вара. А хьуна гур а вац иштта верг. ХӀунда и къиной иштта къаьхьа ду баккъалла. Къинош даг чу боду бохь баккъалла. Баккъалла. Къинош хорам бо адаман. Къинош даг чохь кхерам латтабо, дегӀан чалх хьан мел йоккха ялахь, дегӀан чалх хьан зоьртала ялахь, пхьаьрш анди далахь. Хьайн даг чохь хьо хьайн ӀиндагӀах кхоьруш хуьлу. Хьо оццул кхоьруш ву аьлла нахе дийца а ца хӀуттуш, дийца а эхь хеташ. Холчахь, хьайгахь болчу баланан тӀе кхин бала сов болий хуьлу. Нахана арахь вогӀуш воьдуш, хьуна юхайолу вала а кхоьрур болуш нах ларлуш хьоьху. ДегӀан чалх йолуш волу стаг а и массерах кхоьруш хуьлу. Даг чохь хорам, бала, сингаттам, хӀинца тахана селхана хилла боху вай махкахь. 20 шаре ваьлла, сов ваьлла кӀант, ирх кӀел волу, АллахӀ гечдойла цунна. Вай леш цу хӀуманна. Муха хила йиш яра цу тайпа дерг? ВаллахӀи, хила йиш яцара тавхьид дӀаяьлча бен. Ойла ца йо аша вайн юкъахь лелаш долчу хьолан? Ирх кӀел валлал даг чохь хорам, сингаттам муха хила йиш яра бусулба стеган? Муха хир вара и оццул холчахь, оццул баланца и муха хир вара ша-ша ирх кӀел валлал, ша-ша шен са хьаладаккха мел атта хӀума дац иза? Ялсамани ю хьуна. Хьан цӀий тӀадам охьа Ӏенашехь, дерриге къинош гечдеш ду хьуна бохуш долчу гӀазоте ма ца вахало атта стаг. И са дӀадалар атта хӀума дац. А ойла ца йо аша цуьнан, стаг ша-шена топ тоьхна, ша-ша ирх кӀел велла, ша-ша и са хьаладаккха, хьо тӀаме волча а 100% хьо лийр ву аьлла, дог-ойла ма ца хуьлу хьан. Дийна виса цхьа процент хилла, цхьа аьтто бу хьайн дийна виса, цхьа меттиг бу хьайн бохуш, сатийса ма царна ма хуьлу муьлхха верг а. А хӀокхахьа билггал хьайн са хьаладоккхуш ву хьо хьой, ирх кӀоьллуш ву хьо хьой. Коьрта айхьа хьайн топ тухуш ю ахь айхьа, айхьа хьо вуьйш ву ахь. Оцу хьол тӀе валлал бала, сингаттам, хорам, бода цуьнан даг чохь хиллехь, цуьнгахь доллург хӀун хилла? И иккхина дӀа хӀунда ца вахана? И иккхина цо и дегӀ датӀа хӀунда ца дина цуьнан даго? И дукха тамашийна дерг. Муха ца хилла, муха висна иза, и дог иккхина, и дегӀ, дегӀан чалх дӀасакхуш, эккха муха ца иккхина иза, цу балано ватӀа муха ца вина иза? Оццул бала хилла-кх. Оццул бала хилча бен адаме далур долуш, дан йиш йолуш долу хӀума дац. Ас де бохьуш бу хӀара бала, я хӀунда лаьтташ бу и баланаш? Тавхьид йоцун дела и вай хӀинца йийцина йолу. Делаца йолу юкъаметтиг хаьдча, Делаца йолу зӀе хаьдча, къинойн мухь базбелча, цу къинош, цу Ӏасаллаш беана болу бода даг чохь чӀагӀбелча, Ӏаьржачу буьйсанна чаккхе а йоцучу муьлххачу агӀор вахча чаккхе а ца карош йолчу Ӏаьржачу хьун чохь, берзах, акхаронах юьзина йолчу цу хьун чохь, хьуьйца хьалха керахь цхьаъ топ хӀума а йоцуш, кӀелхьарвала дӀалачкъа меттиг а боцуш, висина волу, ша цхьалха дисинчу адамех тера хуьлу и тавхьид йоцуш, я Делаца йолу зӀе хаьдда, Ӏесаллин къинойн мохь базбелла долчу стеган дахар, цуьнан дог-ойла иштта хуьлу. ВаллахӀи, хийла, хийла дог ма ло, дукха дика кхета а ма ло, стаг къамеле ма ваьллехь. Шегара и бала балхо и волавелча, я хийлаза нисло суна арахь вогӀуш воьдуша цхьацца вевзаш воцчунна юьхь тӀе хьаьжча, цуьнан юьхь тӀехь къаьсташ хуьлу и, мел баланехь ду и адам, мел сингаттамехь, мел гӀайгӀанехь ду иза, мел цу хӀорамо дуьсуш ду и адам. А хӀун ду? Дац, къинойн мохь базбалар бен кхин цхьа а хӀума, Делаца йолу зӀе дӀахадар бен кхин цхьа а хӀума, и даг чу и синтем ба, и марзо я, и цуьнан дог схьаделла, цуьнан нуьра дагах, цуьнан кхета чиркх цуьнан даг чохь схьалатаво, цуьнан оьшуш долу Ӏибадатах, Къуръанах, Дела хьехорах, Далла хьалха хӀоттарах, ламазах йолу цуьнан оцу дерригенах йолу зӀе цуьнан хаьдда хилар бен, валлахӀи, кхин цхьа а бахьана ма дац. Кхин цхьаллиг цхьа бахьана, цхьа а депресси яц, цхьа а ца пресси яц. Къиной ду, къиной мохь бу адамехь базлуш берг. Ай къинош иштта ду баккъалла. Вай ма-дийццара хӀинца хьалха, ма-дийццара Ӏибадат, и Далла деш долу гӀуллакх мерза ма-хиллара шен баккъал чам болуш, хӀара къиной агӀо баккъалла чам болуш къаьхьа ю. Къахьаллин бага ца Ӏотталуш ю. Цо бохьуш болчу балано гатто йой, хьо мича оьккхур ву ца хууш, и бала хьайгара бицбан кхин дан хӀума ца хуьлий, бӀаьрзалой, дӀавуьжуш, и вижина йоккхуш йолу хан шен са даӀар хеташ. И вижа, и наб ца кхеташ, молха мелчий бен набаро ца тевеш. Хьоло хьийзош адамаш дукха ма ду вайн юкъахь. Стенах ду и дерриге а? Къиной мохь бу. Ӏесалло, Ӏесаллин къаьхьа чам бу. Цу къахьалло букъ саттош бу. Цу къахьалло дойуш ду дуьненан а, эхартан а ирс. Цу къахьалло дӀайоккхуш ю ерриге марзо, киса диззина ахча далахь, тоьлларг машен ялахь, муьлхха а зудабераш кийча далахь, амма чам бац. Шен дицдан гӀерташ, хӀокху вахча, кхин вахча, хӀара дича, кхин дича, и къахьалла дӀаер яра те шен лоьхуш, лелам до цу Ӏесаллех, цхьаъ дича цул тӀаьхьа дерг кхин доккханиг дан гӀерташ, я кхин керланиг дан гӀерташ, шен и къахьалла дӀа ца йолуш, и шен кийрара бала дӀа ца болуш, и дӀа муха боккхур бара ца хууш, корта бакъош долу хӀума лелийна, къаркъа мелла, ва къомал оьзна, кхин молха кхаьллина, хӀуъа дина, и шегара бала бицбан хӀун дийр дара те? Кхин шен дан хӀума ца хилча, я хӀара белхаш лелош воцуш верг воьдий дӀавуьжуш. И ша вижина йоккхуш йолу хан и паргӀат хеташ. Иштта къаьхьа хӀума ду и, Далла Ӏеса хилар. И къиной иштта къаьхьа хӀума ду. Далла Ӏибадат дар, Дала бохург лардар, мерза ма-хиллара. И цунах дерг вай билгалдаьккхича, хьахош дара вай хӀара цуьнан юххехь. Кху юкъара дацахь, и къиной къахьалла.